Okay. Sopite ho, tuni nikho hi lai mun a hi in kaphit diu ahin, amun hi ahi ahile, C Zolen Vangkho ahin, 31st May 2023 a chu ana kihal lha ahitan. Tua hi vangphat aume, hal lha in anam ta jongle, mihem hinkho hi aboncha tamjo bit ahin, vangset umtah in S Phailen kon a hi isopi u neh mangin vangsetna ana tuh in, adang in hin vang hin damna bit kei chan hung umin, tuni chan gei in gamsung kilolut in, hijeh chun tuni nikho hin ka kalsong uvin, in ho hi, C Zolen hi iti ahile Meitei kho, Chanung, KB, Taret Khul lang ho toh naicha ahitan. Chuta jong le hetthei khat chu UNACO school lang a aumin. Kichat ding ahipoi, lungnemna ding ahipoi. Amaho thal chu thil chom a kisem ahipoi. Amaho mi thana ho chu chom a kisem ahipoi. Amaho ani ho chu chom ahipoi. Thakhat khat nei u ahin. Hijeh a hi keiho chu ven thei chan a kahin ven u ahin. Tuni chan gei ma Pathen lungset jal in gamsung a kilolut tan. Hijeh a hi tuni nikho hi, in ho hi, buffer zone lai hi jong le hi chu phit lha thei thei kahin phit diu. Mun hi, a safe na mun ho a kahin notdoh diu. Ajou phat le in ho kahin sah diu. Hoitah a gamsung ho kahin semtup diu. Ajou phat le lhangsung mipi, Kuki nam mite acheng nom chan hung chen diu. Gamsung ho isemtup diu ahi. Ajeh chu kilolna ajao ahin. Agreement umsa ahin, hijeh chun hung kile cheh uvin lang, igamsung ho, sung ho hi sem hoi tau hitin, nang gam kei gam umpoi, boncha kei uva igam u ahin, igam hilou ham min question mark la sem pa, Pu LS Mangboin asem a question mark akoi khu, igam u ahi tiu, iti na diuvin, hijeh chun hung kile cheh utin, haosa ho lunggel them tahtah jong umin hinlah, lunggel kikhel thei nailou ho uvin. Hichu a lampi pi um na tin, hijeh chun khai, kipan kit taute. In hoi kahin phit soh kei diu, igam ho in, hoi phatecha kahin sem diu, gamsung ho in kahin kile tundoh kit diu, avel a in kile tun, kitungdoh kit ding ahitai. Hijeh a chu, kidem kiseiset to no pai lhau hitin, Chingdai area a vil nom chan hung vil uvin lang khatvei teng le namit tah uva namu diu ahi, in ho avel a nakisah kit na. Hijeh a chu, hetthei pen a bul a gal post a nakilolut hin, tua hi alo thei chan akilo in Pathen lungset jal in, tuni chan gei kimachal jing e, akilolhing jing e, ti chu kahin phondoh ahi. Kakipah e, aban ban a kahin toh diu ahitai. Kan toh na diu. Kakipan jah jah jing uvin. Alai. Ama chu nang kabosa kei, atamjo kan chom ji bouve. Lang kai ho chu lang hi la. Anoi lang hi kikeng jing. Chulang sai sisi kan phit chai ta. Tuni vang kachoh that jing uve. Khosung ho jong hi lou bangin achul gam ta. Thinglhang lou akibang jing ta. Pamai e, pamai e. Oi! One again! Two, three. Bol kit tak. Oi! Sol kit ta. Ti mo mo nge. Sol kit ta. Good, good. Ga khian lha tang ipi a thim ke ran ta nong sei tho ham. Hiti chan kan bol le ta chu. Che ta bol mo. Pela kan le ham phet ta. Ha khet ta, khet ta. Nal hi la chi. Ei, ana nan ka suan lhu phot uve. Akitha jing e, pum the na kitha jing, ti tha ve kibang jing. Lunjou. Nei ni piti na sim a chi. Chat met mun hi ta tua hi. In jong hi apharom lou ma na hal ha ru tua tha na kham se na. I bol ma tunia hi cha ka ka phi na. Kei ang kha hal sit deu. Nanga ho jong pon tho tan in na phit uvin. Hiche lai hi. Hoitah in na phit na tauve. Hiche lai hi phit na diu mun chom a hoitah in sah diu hi. Ana sa mong mong uve. Lunghel jong um jan. Mister Mitbe. Dam dam na. Kiti boi. Kan he na. Hey. In hal ho chunga kipa thu kasei uve. Sa. Ipi la na sa mo. Bis, chong e. Wow, wow, ahal hoi ta ma ve. Iba kilo de ham min hal le in tha sa di je. Ahal le kitia kimo mum sang a. Sa kit ni. Na sente ni ipi na bol ham na nang ni. Chun natoh kichai got tai. Jingkah jong ngailutna katohpi u hin tua hi Lalnung langa vang hi. Ngailutna chu kichai a tua hi secretary khat hina jal a, lamkai khat hina jal, mopo khat hina jal a chu katoh hun mei mei te. Achaina le kan voh kit nalai diu hi. Koi lamkai thum lou de. Sir, sir ti jong le thu kila lou de achaina le. Achaina le mi jong kivo de, Zolil khosunga hi. Achaina le mitlhi long chu na mi jong kivo de.